Lamsogo haino hai teisa ani YouTube channel o. Tak hwnkha hwnkhe ang pura mokjak. Tamni hwnkha hwnkhe phungo sisawi mobile naimale ani video YouTube delete khaijak kaisa video. Tam bagwi abo delete khaikha saimanliya ang. Ta waisa phano otwi hai khe delete rok khaijakya kho ang, ang bo khlaiya abo YouTube hodino delete khai rijak khwna abo, tamni bagwi abo ang saimanliya. Bono bachakha hwnkhe se ma swngnai tamni bagwi abo delete khlai rijakha. Bwkha rok nangliya hai khe video delete khlai rijak. Ei manwi rok dabaino naikha chini manwi bangma se khwnai naidi, amswk khe kwbangma twi tai jotono yang rogo bag rok. Yang saka tus tongkho thapa bo twlangnai. Rok khatipai ready malai belai hinkhe haino ora pura singsi-o thana naimani saiman tongkha ta bo chwngno. Borok mwkhang nasik nasigwi se hai swng swngwi tong sio chwngno. Bangbai man chini manwi rok. Tangwi da sinai ta. Gari kariwi phataro khlai se manwi da sinai. Kha nwng twlangya nono. Tongrwk de chwng simi thanai. Nwng nok mwrwk tong de. Thana hwnkhe manwi rok bina khai kwbangma kwbangma chini. Eko sikol. Swng bangmani. Tubi hai sidi. Camera chagwi rijak tei abang digi se mwkhang nasik thang se bini. Sai mano bo iko thangkha, iko thangkha. Camera chakjak mane. Obole kingkha hwnkhe achuk ya hai khe mang thango bo. Buino ula pura rwi. Bono achuk rwna bagwi kotorma khe. Camera dangjak mane khas thang se bo. Gari bisingo suda bono bwsak kukti. Para lama haphaijak kha, lama hamya. Oro choro mela wngkha na. Puisa nai. Bangmani sok paikha, nok gana gana. Oh, musuk. Unar ya, kertas pa. Lama kwcharo se phone kera. Oh, musuk no to king tong no. O mogo dam bolong naithokma hai sing tongsi bwle. Phai laikha nogo. Noksin kubuljak. Tabuk obo poriskar khlai lai udi. He borok khe yang sai tilai phaiku. Kheto tei phaiman bagwi lai kuchuni bagwi ongkhorwi himwi ma phai laikha to chwng. Nobar le sip sip wngsukha, nobar nangsugo chini o nogo. Ke bikhi borong bangmani bangmani tok khe. Thaisok khak lai gana. Kisa kotor kotor naikhak de. Bisi nangya. Tama? Omo e to robo bwthai. Ba, case yachak mankha ang bo. Kotor ya chikon chikon ko. Engke omo kasi thogra. Chalaigwna thasing thaichuk khakmani omo bo hermani dabo thibe hermani o dabo thi sitrang ko. Rwja rwja wng tongkha thu thokno thokliya saimanliya. Yang khe tini no puila thaichuk kwbang chana naimani mwkhwi waisa ba bwskang kisa masa tei khe aswkno. Chari. Ego tai kwtham yang swngbai tongma nugwi swngmalaio. Sanja kaham, tak hwnkhe tukui musi paibai, nokhlao srapsa him tongmani. Ayangni phaikha hwnkhe no samung kwbangma khaikha hwnkhe ba video khaina rok manliya, nok rok hukha pharkha hwnkhe mamung songwi mai chakha hwnkhe ba tei manliya video khaina rok. Tei hwnkhe mai chapai srapsa thoi thaichuk mwkhwi chalaimani. Amse thaichuk tamni thokya. Machani masa ma bo puila thogwi ma chaliya. Tak hwnkha hwnkhe bachwi songni oro swrapsa berai twigwna. Khoroksa borok ano furniture ni video phunuk di hinwi sao. Hinkhe ang phunuknai, haiphano yang parani nogo thangwi se ang phunuk sinai. Yang tai 3-4 din de ma tong rangnai ya para o hinkhe, abagwi yang parani thangwi ang phunuk sinai ta furniture ni. Hwnkha hinkhe bosor brum brum no yang para o phai se sena khlai phaibo, tamni hwnkha hinkhe ani logi song borok goria kai bwla, khe para mang goria khlai phaio, tai ang khaijakya. Pa, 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 kwsrang no hai hor hor samung khai tongkho. Bachai kwsrang ti hor hor samung khaio. Si sijak liya yang le bo. Yani khlai ko, moidani khlai ang khe nwng awang. Oh, kasing mosola rok tong bwlasa, sorjaknai bwlasa. Mogodam chanani hinwi mogodam rwi tong thapa o. Oh, thapa tu man. Chukmani, chukmani thapai. Muya wandro song tongo, tini ama sinyang chomini paibumani, abono awandro chana hinwi song tongo. Omo hwnkha khe tok bukur mosteng.